Kwakira omugaruka osya ekireki kandi ebiro ni 10 ebyokwezi kwa mukaga 2024 ndi Eva Sakankwasa ekiriza mbase kuba nenkusyaho agaruka osya ombwijire izobe ryanyuma bazyo ihanga rya Uganda rwenerjaguza ekiro cyamamanzi ninge kibinji bakumanyanka Heroes Day kandi mwebembezu yanga agire yabasa kuba na shaba bantu abarukuteganisibwa ba Land Road zininga abarukubapangisa amakagabo nangwa nemyanya y'ibakora business ningo bishubuzi bwabo kugira ngo bargayo bakabateganisa bagende birukire omu bamateka ngo abo kuba nabo bino bwabo nkaba kubana bapangisa obutaturugunyuzo bwa ba Land Road katurebe uko bigenziri. Mukuru w'ihanga ya Uganda w'ikitinisa Yoweri Kaguta Museveni bahabura hona yargayo no gamba hanshonga y'ibanja arikugira ngo abantu binjo bwa hatiya baruhono bateganisa bw'enshongejo aho kushanga bakama bamataka nibagumana biha abantu abakwana bapangisa amataka gaba kasente bwashisha bwira echa kugira ngo ikigwerere cya rumwe umuntu ayene kwa natunga kasente akakwihari yo kupangisa itaka bitu katari akabura dacika nagamanti abantu abayine ettaka abebyapa bali kumbiranye ne abantu abalinako ebibanja ku ttaka eryo. It is because I think this must be the political leaders to explain. Kati kino president yaga nti kyandibadde ky'abannabyabufuzi abakulembeze bannabyabufuzi okunnyonnyola okujja wakamnyola bichakano. The issue of the Bibanja people was resolved in the CA. Ensonga y'ebibanja yameyogerwa daddagala okuva mu lukiiko lwateeka ssemateeka lutwita Constituency Assembly. Mukuru w'ihanga nayongera gerangwe shongeje y'ibanja honero negambisa binje kwetora ihanga rya Uganda kandi argireyo no kubuza bona abarwe bembera district yagomba kwabasa kurge bakashobora abanya Uganda kubi kugendo misho omucyange cyo harje no kugira ngo omuntu wena atayine kubona atoganisibwe shongejo kandi na government ekargaho yateka hamateka agarukwata hanshonga y'ibanja ningashimwe y'umukwasa kweto busuro omurimo Uganda kandi cyo kugira ngo hona abantu binje bateganisibwe nibije kurgayo government ebase kumara inshonga zabo. Twagamba teri ayina ttaka ayina buyinza okugoba w'ekibanja etteeka ly'ettaka bwerigamba. The one who was on that kibanja by 1983. Okusooka omuntu eyali ku kibanja ekyo kakakwakuliza akasooka nga yaliko ku kibanja ekyo okuva mu mwaka gwa 1993. No, Chinana Mwesatu. That means either his parents were there. Ekyo kitegeeza nti bayinza okuba nga bazadde be bali ku ttaka ekyo ba ku kibanja ekyo mu 1993, or the one you bought from, oba gwe wagulako ng'ekibanja ekyo kyali kikye mu 1993. So that's not possible. President alaba nti nno eriddaga lyanogebwa. Now the only thing was to give some busuru nominal rent. Kakati akantu akateekebwamu kaali kakubeera nti abantu abali ku bibanja basasula obusuulu akasente akatono akayogerwako muteeka. Nomino okulaga ekitiibwa nomino. Kati obusuulu tebulina nnyo njawulo ne saluti gy'olabe wano omupoliisi gyakubira president. Waba akubye saluti ategeeza mukamange gwe president w'eggwanga. Kati obusuulu obwo bwateekebwawo kantu katono okukkiriza ganti nno gundi gwe nannyini ttaka era tukukkiriza gwe nannyini ttaka. And that nominal busuru was to be fixed by the district land board. Era obusuulu obwo obwa buli district bwali bulina okuteekebwateekebwa ne buteekebwawo akakiiko ak'ebyettaka aka district. Waliwo atasobola amaka gatasobola mutwalo, waliwo awakanya amaka gamu naye abananyini mataka tebakiriza mutwalo ffe gwe twagereka. Ekyo tekikwatako oba bakiriza oba tebakiriza balina okukikola. Kati oli awakanya omuwala jangu
His Excellency has asked Mr. Chiviri what the nominal busu that they are paying, and Mr. Chiviri has said 10,000 shillings. 10,000 shillings, that is when the district council sat, and that's what they resolved. But as also said, some of the landlords, the president is saying that if the landlord is against the 10,000, that is none of our business. President ahendeye no kushaba polisi kergayo kandi etyo ekateka offices zabo ahagombora nangwe kaguma buri gombora ino haba serikali bo kushika 18 ekyagendera rukoreta obusinge mu magombora nangwa no bushuma ngo amatungo n'ibindi bintu kucendera. Therefore, you, the police, sensitize the people how to link up with you and you deal with this small problem. Kakati president alagide police etandiko kugenda mu bantu abantu bamanye police muleme kubeera bezi kugombolola enamba za mweze simu abantu mu kyalo abenga bazimanyi basobola okuba nti babatuusaako amawulire buli kiseera ekiro n'emisana. Ebyona bigambere bito obwabe najaguzaho ekiro cyamamanzo omundu muyangeri ya Uganda kijaguzi mu district ya Gomba izo bari anywa abazi za asimu aba GNTV agarukosi nokongera kubakurisia ekiro cyamamanzi yo no kwayimo kijagurize twagobizamu okurga district ya Rukiga erugire yabasa kuba nejaguza ekiro cy'abakazi kandi 10 z'abakazi bayejumbera omukujaguza omukorogu ogwaba hakishaye cyanya cyanga ekiro kushango murika sheke nko murika kandi omugombora ya kamwezi omukujaguza oku abebembezi bargayo bashaba government okugira ngo ibakorre nguto nonje ngo bonde nabo bakatunguka nangwa bongera nahamtambure mshuburo yabo katubirebe. Abacyara abebembezi kandi hona nabo bona enkunze birungi abarkwendeza district eri kumanyaka ya Rukiga birungi hona barje bayirundando mu kishayi kiri kumanyaka cya Nyacyanga ekiri kushango mu ruko gwa Kasheke hone byone ebiri kushango mu gomborane ya Kamwezi bargereyo no kujaguza ekiro cy'abakazi ningashobe menezede ecyo mwaka ogwe 2024 kandi hona enkuyaja ninkuyaje abantu babasize kwikakisha yaho okwehurira no kwerebera ebembigendo misho Nonga ahabwa projects ezirukwija omucyaro kitu omu district yitu kandi tukachakira no businja omuryecho kimanya ngo twinemu project ya web ni project yitu inabesente mu bakazi kandi ahindu kugambira omugeni mukuru itwe umurukiga twinemu groups igana 12 ezi turukuru tendeka ezirukwichizwa kutunga sente eza wepu kandi eza tunjiri omuryezo beneficiaries abo twinemu 1225 kandi tukatunga sente ezirukushika miliyoni 5 na mushanju n'emitwari 15. Abebembezi batari bamwe na bamwe aba district ya Rukiga hona bona babasize kwija kandi okwatanisa omukujaguza kirecho kandi ibintu byamane hona bibasize kwikwaho no kugambwaho nangwa no kwajanwa mani mija mwarabari ka korasi kandi akundu kushaba siru member of parliament bitu hona robish na hona rokamsimi abantu banja nkumwa kongera mukabashabirayo kakakwata amini bakabendera kushemerwa munongo ekindi abagambira mu ruhangoro umugeni wito mukuru urabiro mu rwaye mu president ahano mwanya muhango kumabwa ka korasi tuguri mu mashanyarazi kandi twinahirwa ro ishomero amakanisa ngeno n'echetengo cy'abantaba kujya mbaka mu mashanyarazi karuga sera okongera hakataja abantu twekeke basakongera kushemerwa mu Rwanda obirari umugeni mukuru owekitinisa Honorable Jacob Maxon Oboth kandi honorable state minister ahabo byo kwerinda nangwa nabwabo abahumwire ningashe defense and veteran affairs argereyo no kugamba ibintu nyamwinji with a lot of money we atwirarese manabantu abarijana n'ibisente byinji mu Rwanda but money can never buy the love
politics, what is the price of a vote? One vote. Ukumira zamu yo kuguza karuru barabachenga munonga mamanyengu abantu barushiga bone barakuza karuru ngano umuntu baramugura zingaye kugira ngo umuntu ayije agura karuru ze kubategeka. So that I can come and you tell us the price and the one with the highest amount of money takes it so that we can also bring money for karuru. Muganda sente sikaragura rero umucenyi mukuru n'abandi banywanyi abahonere mu kano bije nabo rukiga barereka y'akaruru bakagure honere mu kano garukeho. Abemembezi batari bamwe na bamwe hone nabo bagiye bagira icyo bagamba. Umunyamakuru witu Abiraro ngero muyishirize mbatumbe abona baje rukiga ni area elementals. The Gospel of Honor Rushiga is a mountainous district. Its terrain is not favorable. We were given the road equipment, but because of the nature of the terrain of our area, the machines are already weak. And recently, we are on the list of the people to benefit from the road equipment. So, I don't know what happened. We were removed at the last point. So, the Gospel of Honor and the members of Parliament are making an appeal. I have a feeling so soon when we were passing, people were telling me, asking me, have you seen the Lord? And the reason why I wanted you to pass there, I wanted you to see the kind of road we are having here. So, we request you, when you go back, I know when you add your voice on our voice, we will succeed on what we want as the people of Rukiga and Kamwezi. Ewa omugenyi omukulu nzikiriza ebintu bino abantu nsaba bambi babitegeere. Omugenyi omukulu ayenzerewe bibakeni District ya chairperson waffe omulungi gavumenti ya President Museveni mu mwaka 2021 omwaka gw'ebibiri tulina bye tukola eri projects ennene hariho projects empango ezitulikola tubaako nezetuweereza local government hariho ezibakusenduka mu gavumenti nga bakkirizibwa nabo okwongera era ndi musanyufu kubanga projects zimpeereddwa okuva ku national ne bagamba zino za district zino za gavumenti eyawakati central government ate bwenzize n'okukkiriza kiddala kituufu. Ebya gavumenti babigamba ebikozi obusinge enguuto nzizo nibazikora okuhurizana buli omu aine esimu eby'eirwariro ebindi byaha ebyokusoma abaana n'abareeba olengura abaana b'omukire barebekagye ebya PDM esente bizija za asimwe ahabwa GNTV Agarkosi. Twagarukaho mu rurembo rwitu orwambara enshonga y'orutindo rwa Katete nekigambisa abebembezi ebigambo byingi kandi ubwanyuma yo kushanga nguturuka kozirweho kandi muri yabo ori kansara wa wode ya Katete ogwe ni Honorable Salima Yargayo yashaba government n'abebembezi kurengo batekateka hakora rutindoru gwabo kuba okurukinga kuretire abantu bingi bateganisibwa kandi nangwa kucira munonga abashubuzi ababireni barukozesa kandi Yargayo yashaba kugira ngo batakafa na rutindo ronka konka barebe ngo hariho n'inguto zumwe ezishemire kuba nezikorwaho aho naho kugira ngo abantu bareke kuteganisibwa mbyentambra omurembo rwitu orwambara katubirebe. Bwanyuma y'orutindo rwa Katete kurugayo rukongera kubomoka hamwe no kushenyaguruka obukiri kuretwa ebyoma bikuzere ebya rutindo rwo bwambwenu hamwe nevaho bibaterire hansi y'orutindo rwo kugumana bizunda nebindi bikahendaguruka bikagwa hansi rero rutindo rwo rukagira ebyina abatura barukurga umuruka ningojete wode ya Katete bakargayo bayetera umuranga ubwebembirwe abavugi baza boda boda abavugi bebyiruka bitari bumwe na bumwe bari kugira ngo obwahati tibine kuba kubasa kurabyaho abantu babo bari kubatwara Katete nabandi bakubiha Katete kubateka umutawunegiye yambara bakargayo batera umuranga gwabo bari kushaba government kweba yamba
ikabakora orutindoru ninga etakabire kurukora etakatungire sentezo ebe rwemererizeho obwambwenu ngwakuba abantu bo murembo rwambara abakucekanisa barukuza umutawuni ya Katete amagara gabo gari aharutejo gari ahareburebu hakuba obwahati niberarikira abantu okwambuka orutindorwo bakagwa umunda mbene kutantugamba ho na kansara wo mu rukogu ogwa Katete okisinisa Marina Sarma kanogu nori kugwa ombijere ebyo ryo mugambirizi wa kanso yambara site South Division yargayo no kusobora ngo buribwe nguzi obwambwenu ngo buretiro rutindo rwabo rwaremwa gukora ngwa kubabwa hati abembezi batari bamwe na bamwe ahigurokwe bakargayo babagana akasente akabe kagende yirokora urtindoru urwa Katete aha corruption muka corruption twagirire tinga oba twakwasa aha esente ziba kushorozo mu bantu zisheme kuba nzigarukayo zazitagarukire yo nzo zikuretera corruption yaba nyingi azo mu gihe cyo ntubiziramo akatindo kitu ka Katete abantu bakwebuza kandi bashashure sente zo mushoro konka services kazita kubahika kuna abandi aho nho twiziramo tukubuza speaker ahabwencha kinjira akatindo kitu konka enshobore iba kushobora akatinda wenchi bakakingire akatindo kabereka ryo bad condition ebite byahanze bibire bijunzire basharahungu imico cyo muntu kugwa yahanze akafa beka bakacinge bateko diversion Honorable Marina Sarma yargayo no kushobora kwaherize kucingo rutindoru basharamu kujyangwa abantu barabe omukitebero nkongano bwambweno umuhanda gw'ekitebero gukargayo gwafa kandi gwafunda bonka bembezi bargayo kusaba greda nkongano bwa hati tubakarebiremba bagarikamu ngo kandi site yambara ekibimire esente izo kukora enguto nkezo konkanyo nshonga yanje nka area kansara kuba tugambire kuba akacingire twargayo nkitwa bebembezi bakatete twirukanga twazayo twabajyango hasha abantu bitu ababirinde ba divertinga bakaraba hansi bakaspendinga akasente kake ati twaza kubakora ki bata option yo gumana barabo mu kitebero kutugireyo ko bashaba greda na kurabyo mu kabuda ko kabe kabonire batujyangure date yine majitate yineki kandi ngo kumeya yagambere waho esente zitunkito division ntubanja site esente nyingi eze sente kubabire bazitwire twabire ntushari ngudo zona twabire ntutereze ngudo zona ko sente banjire gukora ki kuzitwa tukumango bana bo bazi receiving jo batubakazi receiving ni mukimangu mukutwa mushoro tugusindika kampara bagusindika site senaye banza kutwaho ati twenkito twa emikono yiteritaid obo budo buce tukubasa kubushara Marina Sarma yargeno kusaba waryo mugambirizi wo rembo orwambara wekisinisa boneta sobya karusya bwena meya wo rembo rwe wekisinisa Robert Mugabe Kachebezi kugira ngo abahereze za greda izo kubasa kuraba umuhanda bwabo nisha ba speaker na meya ngo baba divertingira abantu ngo barabo mu kitebero babanze baturabize mu greda basharo rwudoro so that umuntu wa Katete ayanguhibwe kuraba harutindo ruhango rwa Nyamutanga atinde kimuteganise konka ko kucingo rutindo kandi kabara kushara nakagudo umuntu shanga yagira ubuzubu bwo kurabo mu rugudo abakinisa Honorable Marina Sarma yargeno kusaba batawunkiraka hamwe n'abameya utireho no mugambirizi wa Remboro rwambara mubarje barekore sente zabo ngwakuba abebembezi aba division ya North bakarge bayesharinga mwe nabo barache kwesharinga mbaba takwenda kubahereza sente zabo ngwabantu tabakwenda kuhereza mushoro ngukandi biza kubagambira batakaherezo mushorogo akuba sente zabo zirukora ikibaro kwenda abantu mubarebere ngo bapatition inje ni to petition yiteryo neije ryo muhande ryo neije batwe sente zitu batakubasa kubyekora itwenkitwa ba division batwe sente tusharira abantu ngudo zitu tukora abantu services z'ikimwe ku bantu tukora ki ntubakora cya kitari yecho barugom office TC rugom office hotakubasa kutusindikira sente tusharira abantu bugudo abo kubitwe Katete ekikango munonga n'ingudo zo transporting abantu bitu Marina Sarma tiyakomaho yargeno gamba ahambera ezyo mu rw'ekitebero rubabire batandika kurabaho gahati abantu bakorabya kuraba ntushaba site yahiguru ebembirwe town kraka na nabichikwata hobona ijo mu kitebero tukababinga abo umwabere mwizire kushabe sente za license ahabwencha abantu bababinga abo kubana bareba sente zawe zibukumbi hamo mushoro tiziryo nzigaruka konka zagaruka buzima mukazi koze se bishemere kubana zikora
itontwija nkabembezi ntwija kweshengereza abantu bitu bashashura umushoro mu making sure ngo gwayamba umuntu wa hansi habwa GNTV yagarukotya ndikirinton nabwe mjomba hamwena aliho open omurembo ruo rwambarara tukiri kugumizamo n'inshonga zitari zimwe na zimwe umurembo rwito rwambara orumeya wambara city ya amatemba hogwe no westinisa cha wisho Brazil gumisiriza yargaye yashaba abambara city okubagaruza esente zabo ezo muhiwo mushiro kandi kushaba kwe kwargaye kwabasa kubanuka hagirwa oryo mugambirizi wa kanso eyo rembo rwito rwambara roru hogwe no rukomanywa nko westinisa boneta shobya nawe yagira ubuzima akazenta kakine kubana kabaherwa no bareuke ngo batebekanisiza division yabo katubirebe rwa kabiri rwa sabiti istira amabega bakansara hamwe na meya wabo abakurga umushweka ecyambara city north division bemirwe meya wabo cyabwisho Brazil bakargiye bayesharinga barukusaba city yambara mwe bagaruze sente iziba kwiha ombahi bumushoro obabire bariyomba bagarikamu orumeya worembo rwambara Robert Mugabe Kachebezi etara akargiye baraganisa ngo rwa katanu rwe sabite gifitire amabega nibija kuganiraho barebe okubara atwaze enshonga zabo mwene abantu gamba hono ryo mugambirizi wa kanso yo rembo rwambara wesinisa boneta sobya karusya yargeyo no kusaba kanso yo rembo rwambara bakwate sente eza division ya north bazibahereze ngwa kubane sente zabo bazerundanira sente zabambara city south zambara city north namazima bashimo kubaheze sente zabo abo kuba nanye mpandike taboneka ko mu office ya speaker ngo those people checking bachisettoringe with immediate effect challenge yabiremu tuwa planning on planning ya budget bakanyera ba planningira esente nche manje banza kuba ko exhaustinga budget hat kandi hije sente zindi noronda vote yo kuzarabya mu nebora so tukagira ngo tukemployinga abantu abaruqualified okora budget kandi budget system we operating ebakweta budget y'amabanje bageta deficit budget echumanza ngo sente ezirukwija nubamba kontu tukora supplement ya budget tashobya boneka rusya yargeno kubuza kanso yo rembo rwambara ngwagwa kisente z'abantu aba zimekwane zicererwa kandi bazerundanira bakora no umurimo wo kuzireta ngumene sente zo bine kuzibahereza ngwako imirimo yizikora nehereze kitinisa urembo rwabo rwambarara mwesha sente kaneza south na north bazicererize kanshi kubarasha sente nazo zagumokwe hati financial ye yaza closinga nchemensa ngo osange iriya closinga zitakarjereyo ntuba twakaruinga ibanja parte com financial ya endijo kandi osange nabo mbabanja mwene nanye ni supporting aba divisions south na north ngo babaheze sente zabo abo kuba nanye niho ndkwebembera kunkana nyo musimamo gwanje gurinkai mu division zezo so bafune sente zabo nibwe turakoreje tukokora ebiri kugenda mu misho kunkashita cyo kugira ngo sente tuziruho ngo tibine ho kuzarabya deficit budget yarabuziraho kuzarabya manya kuba kurete sente bakora yiba kweta supplementary budget so babahereze sente zabo aho ni joininga nabo kandi natanuka namhandikira ntuinde sente zabo twagara sente abantu gamba hono westinisa Brazil cyabwisho gumisiriza agunworme ya wambara city north division yargayo no kutsobora ahabwa kibasazemo okukora okweshari ngoku twine ortaro inga habiru ku demonstratinga kwa division against the city abembezi bambara city abarmu town crack na meyana nabandi abakora nabo ntubabanza sente za divisions ezo gukora imirimo yaje mbwe n'urwa kabiri tukazayo twateka petition yitu baturaganisa ngo urwa katanu mbaza kuba batugarikiremo ukutwiriza sente zitu tuzikora imirimo y'abantu izi sente zitukubanza sente zo kufite ku mushaho ya cyabwisho sente zo kweza arawunza ba kansara zikurekana sente zo gukora impamushora bakabahire sente ejo meya cyabwisho yargaye no kutsobora indekateka ezibine na za project eziba kwenda koresa esentezi ezo muhiwo mushoro ezibarigireyo no kutwara umukanso yo rembo rwambarara umuriye byo twine mu project sinkisha tuze tugenera gukora twine mu project yo kwereza amashomero gitu ga government entebe twine project yo kombeka kansohora iriyo ne running turiyo tuombeka katari
kukwiza kubanka nkibwa mwenyamishwa abo kongera entasia division yitu isente nicyo tukuzendera kandi nabo kimwe kuba tuzifuna abo kwa tukazikorekitinga umbantu konke kizibu kiriya ha center kagambo na commissioner wa local government yanshobora ngo sente za local government zone zikurugo mbyanga zikaza Kampala bagaraka basindika ama district in this case district yitu nimbarara city kandi sente zikiza zahika city nabo nkana batugambira ngo sente zuruho cyabwishoti yakomaho yagumiza muno kucobora kuba baraganise urukiko ruwa katano mubakiza bagamba mkonkata baragambere ahanshonga izabenzi baretera kwesharinga no kushabe sente zabo ezibakwiha ombahibo mushoro ezibarukwetinga mbwenu site kraka ayizire twambugana konka abandi babuzire yatupromisinga ku yatupromisinga yatugambira ngo yaza ku implementinga project student ko yatugambira ngo tumuhe mwakire bashooting problem eje ibakoze bonka site ahubwo divisions tukabudgetinga twateka budget zitu ntu expecting budget zitu zikirioni running kandi ntuba surprise kutugambira budget line yo kutereza sente ewiro ahabwa GNTV yagarukotya Ndikirintoni nabwe mjomba omurembo rwambarara Abere mnonga Clinton ichiriza tumuro ntugaruka n'icweka cya kabiri ecyagarukosia otarigabanya bravo This is GNTV, releasing life. People of Mbarara, Chirhura, Ivanda, Isinju, and the Western Region, and Romac Ministries and Charis Bible College brings you Charis Hybrid School in Mbarara. Oh yes, Charis Bible College, new branch in the heart of Mbarara City. To register, please call 0200 330 000 or visit our website at charisuganda.net. Come experience the unconditional love and grace of God through the Word. See you there. Bwizoba yona na Uganda yona kutwariza hamwe Kashari Farm Resort niyo hoteli yihorere yorabasa kubonererwa mu businje bwawe ukatebenkaniramu ahasigara ukagumurije eco buraro bakaciheza bine deluxe cottages ezora nyamamu weno katebenkana swimming pool oragwa mu mizi dibi oruge mudobi bine gym oraza yona nura magufwa weno gumori fit okugira ngo amagaraga ugatebenkane bine steam na sauna bine ba chef abakugu abara kutekera cha mushana chachiro hamwe na breakfast bine conference hall orenda korera yenchiko bine gardens nunje munonga orakorera yembaga bine bizaniso by'abana bato bouncing castles Kashari Farm Resort erashangwa mutonto rubaya Mbarara district okwenda kumanya birachiraho shengura noti 2 noti chenda 10 na noti mushanju noti 8 shanju na mushanju noti 2 Kashari Farm Resort niyo hoteli erasinga yihorere gamba nokora. This is GNTV, releasing life.
Twakwakira mucheka chiti cha kabiri ekyagarukosia ikiriza twase kubantu gumza muri myishengero mchara wa district ya Shema ogon Honorable Rosemary Nyakikongoro yarige yashaba ebitongore bya government ebyo kuchondoza okurengo bya tamani kuchondoza kandi no kukoratira abarbenguzi aberisize karungu omwihange rya Uganda ebi yabugamba ahakiro cy'abachara muri Shema kandi yagira ngo okuchira mnonga ababebembezi abari mu butegeki babe nibo bateka hamisho mnonga ngo kubabona bakuretera ihanga ogumanaremwa katubirebe Bwanyuma ya mkuru w'ihanga rya Uganda Ekitini Yoweri Kaguta Museveni tubahaburwa ruhemba ogwenzura gunworse barwanyi w'ihanga rya Uganda okurgeyo kandi akagamba kikwatine n'uburibwe nguzi hamwe n'ubushobankuzi obyawe nagamba ho n'ihanga kargeyo yakena abari benguzi ari kugira ngo burwenguzi obwahati nibwo butire ihanga rya Uganda enyuma nano butatunguka abantu gamba ho no mucyarakazi omwishengero ahabwa district ya Shema Ekitini Honorable Rosemary Nyakikongoro Nyaki yargayo no kushobora arokushaba mukuru w'ihanga rya Uganda ngo abantu abakwatse umukono gw'ecyoma bareke futeganisa entunguka y'ihanga eryitweri rya Uganda nomanya obushomakuzi omwihanga gitu kibirenke kigambo cya burijo konkano reba mukuru w'ihanga akagamba ngo atungire kuri ukwesente zukuribwa kuruka umukitongore cya finance nanguno kwikomisha parliament so nyoni yesaga ngo aharyoru argeyo ba chondoze barebe nbahi abaktware sente abo kuba wabotarigireyo buryo mwena naza kugira ngo member ba parliament bona nabashuma ninga ministry of finance yona neshu so harimo ka rocket taku akagizire karumu baka kwasize aine bwino barge babakwate babachondoze obundi kikaba cyo kureberaho cyabandi bashumankazi umbi tongore bindi nanguna government institutions abo ku ikintu cyo ushomankuzi necyo kurwanisa Honorable Rosemary Nyakikongoro yargeyo no kugamba ebintu ebaraferwe nga district ya Shema naibanda yo no kutwariza hamwe babatarwanise obushomankuzi baba butarwanisibwe ntwija kuferwe ibintu byinshi ntuferwa enguto nungi ntuferwa embazo marwaro ntutungo buhereza buke ntutungana no buhereza buke umashomero na nebindi byo namwe nkoko kumanya abo kweze sente zo kushomakuzi zo tuzikora mbientunguka zigenda zakora handi nangu nabandi batwara baza kuyo investinga kuko heru so nyonisha abantu kuri wihanga ece kintu ashemere kuteka mamani ahwipinga cracking bakwateyo abo no bakwa ba member ba parliament babakwate no bakwa barya bo bisongo cya finance babakwate ubundi kabishomo aharyabo abashomankozi abutwinga mwihanga Honorable Rosemary Nyakikongoro kutwamubuza ba commissioner ba parliament abayegabire akasente yargeyo no kubitera urwara ari kugira ngo burwenguzi baza kuburwanisa ncancenda ebine bwino ngukandi government ine bitongore byinji byo kuchondoza ngo bayambe umukuchondoza abanyishengera abo nabwanyuma batungiye kubara abarwanise hamwe no kubabinga ati corruption eji eshimire twanerwaniswa ine evidence echo kubanza cha byona noreba hagiremu endini nyingi bakazi budgetingira tubarazi budgetingira zikaburoke papura babindura tubarapindwi so nchumaisa manya corruption endo kuri bwinji so nyowe echi tukugamba ni cyo kugira ngo bateko government ine investigation teams nyingi ine CID itoba member ba parliament twine capacity ku investigating twine auditor general itoba member ba parliament tuba auditor general twine IGG itoba IGG twine nango anti corruption set house anti corruption arm ebyo byone bitongore tibyica investigating itwe aba kutekateka ngo bakokore kintecho umwanya go gumatwe rwanda satwenka mukaseko budget tumarazidiremo mukahindure papura tumarabihindwire so ejo confusion ejo niyo tutakwenda nyo niyo kwenda ngo actually NRM caucus eshtame eyete abo ba commissioners tubaheyo bagende baze ku investigating abo kwita twine capacity yo kugira yo investigate nico twera IGJ budget nico twera auditor general nico twera anti corruption set house budget barge mushara nabakozi barge ko bivi atubororo yabone Honorable Rosemary Nyakikongoro yargayo no kushobora hantunguka y'abacyara mu district ya Shema ari kugira ngo bwahati ngo bariyo nibagezaho umbire bo misho nibazafutunguka intunguka y'abacyara turiyo unkaburijo ndugikora konka hataryo rinyenda ngo intebekanise yo unano mushomo ubwo kumakinga sure ngo bayetabera mu government programs
hariyo grow project ejo grow project tinkwenda ngo abacyara bashema bajwera nyino mushomo gunkweza kubetera aba n'abacyara bine business aba twirenda bakora konka bakwenda mu kansindika ko kacenyake so ubwo mushomo nagwesire nyenda ngo abacyara bije bazemu bashome batunge sente za government abo kwano grant tukujya ngo nuroni nitwe abanyashema tukazferwa ubundi zikagire kizatugasaraho umbiro by'umisho. Rosemary Nyakikongoro yashaba abantu bashema hamwe na Uganda of Tourism hamwe kugira ngo bakore hamwe kandi bakore munonga barge omuriza warara hamwe na n'uruhuzyo urwo bururu amisho tugateko umukora emirumo nureba hatagire makacyankarana ko byo kwisi ngo bururu twakatandikire by the way ko abantu benda ngo batandike campaigns ezo are campaigns ziza kubeka zo stinganiza ziza kubamaramu muzaha mirumo yanyu kora atandike hati ukaza kuteka next year ukateka next year ya nuja kwera so nyo nimba shaba ngum concentrating ahantasya nureba na his excellence na terama kanda ngutureke kora enda ebyo byo kuhuyuko kiruka ngo kakoroku lebe cyawe icyo rumuno koro mukayawe ejo budget eriyeta watandikire financial year yatandike yitu ya government iyo wawe financial year yatandikire oyine cyo rumuno yokora icyo kusavinga icyo kubisa yawe icyo kwera umwana wawe icyo kubisa kwa makagawe ahabwa GNTV yagarukotya ndikirintoni nabo mjomba omu district ya Shema Twagumzamu okurwa mu rurembo rwa Kampala abantu bargayo bayiterera nduru ahabo buhenda biragiro obriyo nubwo yongero mu rurembo ru okushira munonga abashima barukurumba abantu barukutambura mu nguto bakabatera imigere kandi bakabibaho n'ebintu byabo umuri yabo owatirweho omugere urukumanywa ko mwami Abbas mu 2022 agire yashaba government obyambi okubanagira nkwihaterwa amagarake gakagera kimwa hansi ngukanda take yamba ugana kachi katubirebe Wanyuma yo butambe kujajara mu yakarmageze tari emwe nemwe aharimo ya Facebook, TikTok, Twitter kandi hona nangwa n'indijo erikwereka ko bwahatiya teke zabateka muri Kampala kandi nangwa nabandi bayongera kutazwa bwashesha bwira aha bw'abantu ningashiminyetergereyo ekejumbira mu kutera abantu zateke kandi batiyo bakazeraka bakabibaho ibyabo hono bwahati hine nagatamba kargereyo kakashohora bitaka ko nako mutana bwo kugira ngo akakakwatwa umwaka w'2022 kandi polisi ahekwereka omusigaza rukumanywa Abbas yargira yakaterwa abateke nbabo kandi batiyo bakamuhihahibiye hono munyamakuru witu yagezaho ukora baraba mukandati wakarondereza Abbas ogo watirwa yaba yafire ningashi yabacero hahurire kandi nukwatyo okutunga kagishaka mushanga cyurira tarafire kandi yargayo no kuganira na Abbas ahanshonga zitari zimwe na zimwe Abbas hona yargayo no kustebeza ibintu kubyabe biri omwaka gwe 2022 arakuza kuterwa Kadona kole kyatukawo kali kawungisa wanga 10 mwawo tulina mukyala wange bado bawo okusinana okutambula tulange nga bali nyaboda tugende nga bali da tutambulira wano kumpi mwe kado tukirese wandege nga bano wali kumpi tufune mu exercise katuba tutambula bikine zituyitako nya zonna nga zitudde ezikirira abavubuka ne bavaako babiri kati ngenda nazo ne zijja nya actually ka video yakuba tekali full bulungi naye abantu abanko balinga abantu 17 nakuba polisi yakwata kukale bana nibajova enaku zino bakyakuba kati omuna avaayo omulenzi nankuba tteke yagezako kunkuba wano neŋŋamba kiki kati weyankuba nzisategera nti ankubira tteke neŋŋamba ye omusajja akuba abadeki kati naye kitegera nti mubbi netwesika tulwana mukubo twesika naye nga tukola bino byonna ekyennaku ng'abantu bonna balaba misana tukusaa 10 naye bonna nga batunula eri ng'asobola nakwera ekisinga okumala amaanyi ntiga mukyala wange agamuyambire help muyambe omwami wange naye nga bonna batunula twesika nembesika kuba bali avubuka nasobola okwesikako Abbas nagira ngo hona rahanga kaya muyambere kandi ati yargero mino games yirukangira yabasigire bitwe yagire kwijuka yijuka ngo mukazi yamusige nyuma kandi mugaruka yo kuza kumwakira no kumujuna aba inyanga bibi nko kurgeyo kandi aho bakamukwasizaho batiyo bakamutera kandi yargereyo yakatungo buta uyigufa ryo kugura buryabaraka Banga banda wotuna kabiri basoka nibandika nabadukako kati nzo kuddayo mabega wanga nonya mukyala wange bana tuka wakati nenzirayo ntase mukyala wange manyi baleka nenzirayo kati mukudde mabega ogezako okutaasa ono omwami omulago bali bakuba nibanyiga nibanguba kubaka video kako manga banguba omuna akuba engola nengo ku pavement nekwatika wanene okulaba oko
basi yargaye no kugira ngo bwa hatiya takumanya nangwa n'aka video ningashi kanya bishushani ayikatandikira no kutambara nangwa no gushanga mukagaraka kutuye tari yemwe nemwe dabantu kukareba ngo habo kuba wabe yabirugireho amasuko gamuhwire kandi hono bwa hate bukagaraka naje kugira amasuko video nange simanye mu trend izi java ndikwe umunya sawa zibini trend izi nemba cyo kirungi tukireta awareness abantu bamanye bakira ganti abantu batandika baba walaga abakuba banga nasomye statement baga abakwata bana bali bantu 17 nehe yargaye no kugira ngo kwihana tungo buremezo bwo hona atwire nazo mu irwaro kutungo bujanja bikande babire bamushemeza kandi bwa hati yaro nayitebekanisa zo kuza kushemezebwa abo mu rundwe rwa gatanu ashiteriranga nakagenda bakakora sajya binya bina na mu yakutano bakakora sajya binya atezo naza bei najyangu biti tubyanguhi ahabwo kuba mburushemeza rwa kumushemeza sente nyamwinje zo kubanza genda yacha kugira ngo bwa hatiya kimuremise okutunguka ahabwo kubimirimo ye yete kitambura kandi kwihanaza hansi ayine kureberera bekaye nawe wenyine akeragurze ikininyo buri sajya genda go yamenye mukanda ikininyo nati walo bine byo kusula bidabilida bano kati katonda yamanti mukwano jange jinkwatira ko buzino sajjanizi sifide muzeka banyambyenga ko irambe bazanye bebali banyambiyeko ne kati cyuma kikire cyagana guterera so kati ekubandi bade bayitereza ida take ba indi sente ziriyo kati bade bandagiride nti waliwo omusawo omulungi nagira ngo ibi birombi gendo misho muri Kampala abasigaza ko rwe bakatera abantu ngo nabo kugira ngo abasigaza batara bamwe na bamwe tuba kwenda gukora kandi nibenda giga haramangu cya kugira ngo kigwiriye cyarumwe abasigaza bine ko simkono yabo okuranga batunguka yahenda no kushaba ubuyamba ariko kugira ngo hona bine kurga y'abantu bakamuyamba nangwa na government ikamutera ho buryo butari umwe namo akubasa kuranga yatungo buhereza bw'ibyo magara kandi batiye bamujanjaba nawe yagaruka yatambura abantu abasinga bagamba nti avuka tebalina miliyoni naye atenze ekintu ekyo nze sikikiriza manyi kulwaki abavubuka ennaku zineeno beekolera abantu bali ku tiktok batunda bintu byabwe abantu bageza kukola online marketing abantu batukira mu kibuga wadde emiso ne beeyiiya bagezaako okukola ki okweyiiya naye nkenyini gwe bakuba lisiina bansanga ntambula omuntu atambula ate abayinawo sigala lipoto kati bansanga ntambula naye nze ndowooza kino kiri ku bavubuka abamu bali selected bavubuka bamu tibagala kola bagala kugaggawala mangu bakuba gwe banyaga singa kumbe bagenda ne banoonya emirimu ne bakola oba ne bentandika obuntu obuti nikiba kikola amakulu nze gwe bakuba nanyola sikola ne ondaba ekigere wekifaanana nga bwe mulaba abalungi atulaba oyo ye mwami yaratambuza ebigere bye nga katotoge yatambulira ku byuma emirimu gye gyasiraana buli kimu kyesiba ng'agudde mu babbi bano balaba bakuba ziteeka abantu ne bagwa kati gwe munnanga ali eyo naye tugamba nti gavumenti yandibaddeko kyekola ku nsonga bwezito ezireetera abantu abali mu mbeera ng'eyiye ne bayambibwa ne bafuna treatment eri specialized ne babeerawo enkyukakyuka ebeerawo Tuheya Ronald Ndeza Asimuka Jesse ahabwa GNTV aho muri Kampala Nonga abanyamakuru bitu kandi agongoto abatwiniro mu abaziyogu webere kwegita aha GNTV Evening Special nero kubane kurataho na Bishop Dr. Silas Tayebwa ndi Eva Sakankwasa murare kurungi